Yes, Everlove TV míegava ɖo mia gbɔ gba yi ke nye eh, armed robbery eh, ƒe nanewo dzɔ le Madina yi ke ne nèkpɔ video nye shocking video yi ke ŋdɔkutsu dzatsi nakpɔ ame woame eve wole moto dzi woyɔ nyɔnu ya ɖe ŋu. Nyɔnu ya edze agbagba kple susu be yeako ega kotoku ada do ɖe ame bubu woaxɔ na ye gake mete ŋu ewɔe heya o yi ke wova lé nyɔnu ya eƒo ekɔ de gɔta me eko bagi ya kɔ dzoe. Eduameviwo yi ke wodze be woate ɖe wo ŋu axɔ bagia le motokuviwo si hã wolé tu ewo ɖe yame ta vɔvɔ̃ aɖe wo elabe wo katã wosi dzo yi ɖe adzɔge. Eyi ke wokpɔe be amrɔba yewo alo ame eve yewo adzodala yewo le moto ya dzi wosi dzoa hafi wogbugbɔ etrɔ dze wo yome yi ke nye video aɖe yi ke ne nèyi ɖe social media YouTube, Facebook, Twitter ye nye trending video fifi le fia yi ke ewɔ nublanui yi ke be nyɔnu tsi yi ke adze agbagba awɔ eƒe agbedɔ ate gaƒoƒu be yeakɔ wɔ nana ɖekadzeviwo adze agbagba kɔ ava xɔ ga le esi. Ewɔ nublanui. Mi miakpɔ videoa ɖa. Ne mikpɔ videoa vɔa, miatrɔ gbɔ. Dze agbagba na subscribe to Everlove TV. Like míaƒe pagea le Facebook. Share na ame aɖe, mail kple ame aɖe kple susu be míaƒe dɔyɔwɔwɔa nanye nu yi ke ade ŋgɔgbe. Heya ye ko míedzi tso atso me. Mikpɔ videoa ɖa ne miatrɔ gbɔ. Miatenyigba lɔlɔ la, enu nye woaƒoasia, miatɔgbewo tsɔ woƒe age le taƒoe na mi. Eɖo nye kple wo hã dzi be miawɔ miatɔ sinu. Nu vevie nyanya ɖi ɖoɖo kple ame sɔkuitɔ didi kple miazɔli kple miadenyigba lɔlɔ ale gbegbe. Denyigba wo nyonyo, denyigba wo gbegble, ale si nèle ko si gbe ko woanɔ ɖa. Denyigba wo nyonyo, denyigba wo gbegble. Akpe, míekpɔ videoa, wò ŋutɔ kpɔe ale yi ke wowɔ nyɔnu yae. Ame ya ke dze agbagba eŋutɔ ƒe dɔ, you see, Medina afima, business women wo le afima yi ke wo ŋutɔ kpɔ ega, ame lolo ŋutɔ nya be woawo sie ga ganɔna koŋ yi ke ega ya kotokua ede gake mete ŋu bi o, womete ŋu succeed o. Yi ke arm robber yawo dze agbagba exɔ ga ya kɔ si dzoe. Mídze agbagba mía comment under it. Enya yi ke nèkpɔ be yehiã be yeakɔ akɔ kpe ɖe mía ŋu alo dodo ɖe nèkpɔ be yeakɔ be o wɔe ale wɔe ale kple susu be míaƒe Everlove TV ya nayi ŋgɔgbea, gblɔe na mí ne míawɔe. Ne asitɔtrɔ ye nèkpɔ be míawɔea, gblɔe na mí.